Nanglitum media klembangphu, editor pen chenglok klembangphu do-an atum aphan ingdang nangchetongdun an aphan, neli tongsekot pen nanglitum aphan nangchohang ateng pen nanglitum nangchetongdun apot nanglitum aphan aphrangsi apiro pilo. Athe non pini abangke neli life along isi turning point ason lo, neli student life pen ke pini non political party along an neli isi adaito aso kelong aphuthak si neli rat aphan lapen neli ladak neliphan appointment nangkipivek atum aphan neli kachoro aphan si nanglitum aphan nangchohang. Lasi kechengsi neli pini abangke neli BJP along Karbi Anglong, East Karbi Anglong along neliphan Sarsing Phangcho lapen Roland Killing, President Roland Killing lapen Sarsing Phangcho pen chenglok dak Karbi Anglong a Chief Doctor Tuliram Ronghang atum lapen Amarsing Tisso MP sir lapen dak Team Karbi Anglong atum do-an BJP EM lapen ladak MAC board chairman pen chenglok, municipal board along chairman, LAMPS along chairman, pen bazar committee along chairman, pen do-an BJP klembangphu bangphi atum do-an atum chingvai chingsai pen, latum chidon sar pen neliphan, neli bihek aso neli thek thangta ri seta neliphan isi rat apharman lapen khei longri apharman, Karbi Anglong apharman aphan BJP along isi mesen keklem kacharlidun longji aphan neliphan adaito nangpi. Lasi neli kechengsi laso aphuthak pensi neli kechengsi kachoro kangtung ke Karbi Anglong Autonomous Council along a Chief man kethenei Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangliphan neli chorolo, athe pi apot ma neli alangli along neli klemdun longji lapen klemdun thekji pu alanglitum nangmatha pen neliphan ansose nangkepakeng keklem kechok kechokche along nangpachok ponji lapen ansose iphrang kemesen asai keklem longji aphan alangli varsai nangkepi apot neli alangliphan ning aklong pen akero pilo. Lapen anparta ladak BJP East Karbi Anglong along kecharipon a President Roland Killing sir lapen dak Sarsing Phangcho sir, President lapen General Secretary lapen East Karbi Anglong BJP ladak committee do-an klembangphu bangphi atum aphan an sitame neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, athe party along alanglitum neliphan sitame isi avarsai kam keklem longji aphan lapen mesen pen kepaklem ponji ansose nangkethan nangpari pen neli keklem longji avarsai nangkepi apot BJP a committee ladak district committee Karbi Anglong East along a committee atum a team aphan ta neli kurvangthu pilo. Lapen anparta neliphan neli pini message along chetheklonglo je neliphan Karbi Anglong non hejong keman pon a MP Amarsing Tisso sir alangli sitame neliphan nangkechoro lapen congratulate nangkepi apot alangliphan neli ning aklong pen alangliphan sitame lapuson alanglitum along klem along pamekaji avarsai nangkepi apot alanglitum aphan ta chorolo. La-anchot kali ladak West Karbi Anglong a President Rodip Ronghang alangli West Karbi Anglong a President aphan sitame neli chorolo, lapen Birsing Hanse District General Secretary alanglitum aphan pen a team aphan sitame neli ning aklong pen laso spokesperson along keklem along pu alanglitum aphan sitame chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang CEM sir kejapon along Team Karbi Anglong along kachirapdun do-an atum aphan sitame neli ning aklong pen laso spokesperson a neliphan daito nangpi apot alanglitum aphan chorolo. Lapen MAC do-an, EM do-an, lapen anparta ladak BJP along kachirap kachetodun dak district committee pen ha aber a committee along daito ke-en atum an aphan sitame neli ning aklong pen kosonsi BJP aphan lapen Karbi Anglong aphan kosonsi keklem mesenji ma labang ke ning isi pen keklem longji aphansi aber a committee, village committee a level an aphan tame neli ning aklong pen choro parlo. Lasi non neli la kadokave aphan, komane aphan jongsi neli kero pon, dak morcha dopiklang, ST morcha pen chenglok, minority morcha pen chenglok, Kisan morcha pen chenglok, ladak youth wing do-an, lapen ladak morcha do-an atum aphan sitame neli lapuson pini arpu kedeng long pen keklemdun longji aphan kachesik long abangke kadokave amorcha do-an aphan sitame neli ahin pen akero pilo. Lasi komane aphan jongsi neli kero pon along, kachoro pon along jongsi mane aphan batde dolang pulote neliphan diyanon, lapen neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame neli methang a-life along, neli student KSA along dobom ahut sitame nelitum ASDC lapen CPIML a-movement along nelitum keklemdun ko-an kethe kethe the labangke nelitum nanglitum athengno si theklonglo. Laso along batai batai Karbi akhei along isi mentune mentune khei kacharbo along kosonsi karjapdun nangji ma pen chenglok, kaprek kaprek asai along jutang jubat along pen chenglok, do-an asai along ko-an ma kethek ejakong kedo lapen kachinidun an labangke methang akhei methang longri aphansi kacharjapdun aphansi do asonthotsi neli non BJP along keklemdun pusitame isi ning theklong, isi arjap thip lapen Karbi Anglong aphan kaike kachingthur pen chenglok, Hemprek apharman pen chenglok kejapon theklongsi neli methang ta ladak isi a-chief Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ning theklong theklongsi neli methang ning chepathelo je non kadokave ilitum Hemprek le chunji pusitame Karbi Anglong along kedo barim akhei do-an lapen dak Karbi pen chenglok khei barim do-an pen ning isipet pen ilitum kehang chedonpet pulote Hemprek ta longji, laso aning kethe pen lapen Karbi Anglong non ilitum kedamtang CM pen mathadam pulote non kedobom a-CM abangke Karbi Anglong education anat pen chenglok kaprek kaprek avarsai ladak itum kedam ali aphan me lang pen chenglok kadokave laso kachingthur, laso kachingthur asai pen chenglok abangke alangliphan ning theklong pensi non neli MAC do la kadokave ta do-et dak abangke party lapen dhormo lapen akhei ladak kachiplu ave. Mothe only ladak abangke nelitum abangke Karbi Anglong aphan kedamtang itum kadokave pen isi a-gap dokok pusi suluk sudak dokok pusi ilitum abangke gap abang fill up nangji, kopine jongsi keledamde chet do pulo tangte openly discuss nangji pu aphansi ilitum kangvai, lasi labangke apor dolang. Lasi jongsi halaso pen jongsi politically pen neli a-problem do pute neli SPCF aphan thangnat apasiksak ave, labangke nelitum angbong constitution do apot, mo halaso constitution ateng pensi nanglitum athengno jai pon thu-ikpo. Tangte nangli abangke non la KSA along kan bidisar dobom lang. La KSA bidisar alam along abangke neli dovek nangji pu neli pupe he, non ke sitame reality alamsi neli than nangtum. Maximum KSA advisor, non ke neli ke advisor cholo, committee arlo ke kali. Advisor along, advisory board along ke penang an kaprek kaprek adim along ta political party abangke cherap do. Jene ne pupe la, sitame nanglitum langnon. Jene ba dorok jongsi CPIML along do pulote, non son jongsi Sumit along do pulote Amlong Engti. Jene ba non jongsi Inglong Tho along do pulote Osuk Teron pen chenglok latum advisory board lason dodo. Lasi laso adim along ta neli pu abangke hala student youth lake clean sheet si do nangji. Jongsi kenangsot do, ne committee atum jongsi dolo, haladak sita neli problem ave. Je jongsi nangli ke non ke applicable kalilo, nangli ke non jongsi advisor ke nangli henolo pulote neli haladak apasiksak dunji alam ave. Labangke sita neli pu abangke ilitum ke political a-challenge alongsi do, ilitum akenang abangke, ilitum dak Karbi Anglong political isi, ilitum amethang achiraikon aphan akenang do. La jongsi ilitum ahin pen jongsi political, true political solution kali pulote ilitum Karbi akhei, Karbi Anglong arat aphan kepajokli sungkrung. Lasi ilitum through political platform pensi ilitum akhei, itum a-society aphan pajok unji pusi neli ka belief dolo. Laso ateng pensi non abangke neli akenangsot abangke neli student life pen abangke pajo pajo pen neli ke non ke advisor cholo. Lasi do-an alam abangke neli sitame KSA aphan abangke neli advisor do, advisor ave alam kali. Do-an abangke neli methang khei jutang, methang akhei aphan binak, lapen lo kacharli asong aphan isi ingtangrak keparjap along neli jakong do-an, neli buji do-an abangke, ko-an le sung pusitame neli laso platform pensi ABC sita neli nangcharli apotsi neli laso KSA abangke neli jakong do-an, neli pirthe dotik abangke cherap chitodun bomji pusi nanglitum athengno neli pini paklar ingtung. Jongsi laso KSA aphan abangke neli advisor do ave sita neli KSA apharman, khei longri apharman abangke apotai tin ajat akesung along sita neli arjap dunji pusi nanglitum athengno lamchak chepilo. Ante nangli BJP along ke-join dun ke formally ke komantu pen ke-join dun? Formally ke neli ke tuve. Ma kopilo membership pu. Membership. Neli ke lake, neli ke mane kosonlo, neli hapu CPIML alongsi aphrang ke KSA alongsi dobom mati di. Laso pen vangdet ke neli ke open si neli klem. Konatsi meeting doma, konatsi kopisi doma, lapen rat aphan ta neli thanda. Je netum ke non botai abang ke CPIML along ke netum dodundelo, lasi netum ke Doctor Tuliram Ronghang isi ke appeal do, je Hemprek lapen Autonomous State a-issue lapen border a-issue ke ilitum party pathe nangnelo. Ning isipet pen koson atovar pensi pachunji ma, halaso atovar pen le itum klem rappet nang pu arni pen abang ke, nelitum ke alangli along pensi klembom. Mate appointment abang ke tuve si long. Seta BJP party along formally lapu party along join dun pu, oh, pu abang ke join dun de. Join ason lo ke lake. Ultimately ke neli ke anytime alangtum alongsi dolo.